igondiwete ase ewod yeito ya kioba egi gose masige east engima buamona ase engencho aba bonsi mwasangerere kana ase engencho ya mang'ana twaiguragosaria amagenderero ya ekounti yeito ekero chieria chikorwana na obonyansi bogosareka omoisimugwa ogokonya epresident ya kisi county monda otakire gotumeka chinguru chiaye bobe ase eng'encho yogosaria ekaunti yaito ya kisi otwachi korigeeri ebinto akorire obisi ase eng'encho yokoburuga obisi atagete ng'amaaki ase abanto akoachikontooragita erinde bamo abae egasi eyio yagerire otumekire obisi yaye bobe nagosaria amang'ana are amagenderera akis kounti are monda egasi okora yamosinyire yaobisi otigire egasi yaye yaobisi ayetwe bono gakorwania ga bana Governor ka ka ndirete ka otigire ochakira maaki corruption. Bono nga kiora be omo dipiti governor na ande buganja corruption. Igokoro le ka musinyire tigatige ka gendenka egera e libaga akorera ba ba, ba ba ka kisi county gas. Ekero monta ngire ka sia ko genda nga ntwa te ba libaga governor akorere county gas.